tapuai atu i le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Lou agaga e, ia e faamanu atu ia Ieova, o mea uma foi o i totonu ia te au, ia faamanu i lona suafa paia. Saafiafiga ia a le auauna o Tavita. Viia le Atua i lona agalelei ma lona alofa, i lona aao tausi ma lona aao puipui i lo outou soifua ma lou ola, ua mafai ai ona maua lenei avanoa e tatou te feiloai ai i luga o upega tafailagi. Avea ai lea o lenei afiafi ou te faafeiloai faapitoa atu ai i lau susuga i le Taitai Aoao o le tatou galuega, Pastor Alaimoana Willie Papu ma le faletua, faapea foi le nofo a alo. Le gata foi lea o le Ofisa o le Komiti Aoao i le Failautusi ma le aiga, tainane foi le teuoloa ma le aiga, a o le salafa o le galuega a le Atua i taitai o Matagaluega e fia ma o latou aiga. Tainane le aufaigaluega totofi a le Atua i so o se fatafaitaulaga, susuga i faafeagaiga, o i alo ma nai fanau faletua, ia tainane foi faifeau malolo manumalo ma o latou faletua, aiga ma nofo a alo. Tainane lenei itula afiafi e faafeiloai faapitoa foi i le mamalu faamataifia o le tatou galuega aoao i le autalavou e oo lava i alo ma nai fanau, faafeiloai faapitoa lava lo tatou aiga i lenei itula afiafi. Laualuga i mea uma le faafeiloaiga ia Samoa o lo o mafai ona maua lenei avanoa e latou te mafuta mai ai i luga i nei sauniga i taeao ma afiafi taitasi, matou te fiafia e taliaina outou tatou te auai faatasi i nei sauniga. In the valley of shadow of death, I will fear no evil, for thou art with me, thy rod and thy staff, they do comfort me, they do comfort me, they do comfort me, they do comfort me, they do comfort me. You prepared the table before me in the presence of my enemy. Enemy. He anointed my head with oil, my cup runneth over. Ia e manatu o le a tatou feagai ma le tatou feau faapitoa o lenei afiafi. Manatu lea o le a punonou mai outou a o le a ou saunia ma taitaia i tatou e ala i le tatou tatalo. Lo matou Tama e o i le lagi, a o nofo faatali lou nuu aemaise lau fanau po o lau Ekalesia Aoao, e ala i se feau faamalosi mo i matou i lenei itula afiafi. O le atu Agaga Sa e afio mai e te faatumuina lau auauna ma faagaganaina i le gagana mai le lagi. Ia mana lau upu le Atua ma ia tofuoo i loto ma finagalo e le gata o lau Ekalesia, a o Samoa o lo o mafai ona maua lenei avanoa. Tatalo i lau afio mafuta mai lau afio i lenei afiafi, ia amata mea i lau afio faaiu i lau afio, ma ia tumau atu ai pea le viiga i lau afio, nei ma aso uma lava, e oo atu i le faavavau e faavavau lava. Amene. I ai se tusi ua maua mai ai se feau faamalosi mo i tatou i lenei itula afiafi, o le a tatou liliu faatasi i le tusi o Roma mataupu e 12, a o lona fuaiupu e 12 e faapea: Ia olioli i le faamoemoe, ia onosai i le puapuaga, ia finafinau i le tatalo. Tolu vaega tetele o le feau o lenei itula afiafi. Muamua, olioli i le faamoemoe. O lona lua, ia onosai i puapuaga. Ma lona tolu, ia finafinau i le tatalo. Na ou manatu lea e lelei ona la tatou amata faagasolo le tatou feau o lenei afiafi. E lelei ona tatou amata mai i lalo, vaega faaiu o le fuaiupu. Faamuamua ia finafinau i le tatalo, pei o lenei, ia onosai i puapuaga, ia olioli i le faamoemoe. O le a le taua o lou finafinau i le tatalo? A o e soifua ma ou ola i taimi uiga o lenei soifuaga, ou te manatu e leai se taimi e sili ona tatou manaomia ai le aao o le Atua ma le faamalosiau a le Atua i lou soifua ma lou ola. A o fetaiai i tatou ma fita o le soifuaga lenei, o le faataua la lena o lea o le a faamuamua ai le finafinau i le tatalo. E leai se taimi e sili ona manaomia i le taimi lenei o lo tatou finafinau i le tatalo. Ona ou faaautuina lea o le feau o le afiafi lenei, o lo o maua i le tusi o Luka i lona mataupu e 11. Luka e 11, a o lona fuaiupu e 8 e faapea, E ou te fai atu foi ia te outou, e ui lava ina le tulai o ia ma avatu ia te ia, ona o ia o lana uo, ae tulai ma avatu mea uma e manao ai o ia, ona o lana faatauanau O le tala lea, o le tala faafaataoto ina ua e manao ia Iesu ina ia faatauaina i le tagata le mea lea o le ole faatauanau. Ua sau le tagata malaga i le po, ua leai se mea e ai, tagolima, ua le tagolima. Sa tali le malo, ona alu lea o le tagata lea e tuitui i le fale o lana uo, ina ia maua se fesoasoani i se mea e tali ai lana malo. Ae o le leva o le po. Fai mai le faamatalaga, e tali mai, afai e tuitui atu ia, e tali mai ia i totonu o le fale ma faapea mai, aua e te faasoesa mai ia te au, ua uma ona ou puipui, ona ou pupuni le faitotoa, ua matou taooto ma lau fanau, ou te le mafai ona tulai e avatu ma oe. Peitai, o le autu la lea ou te faautuina ai le feau a le Atua, e ui lava ina le tulai o ia ma avatu ia te ia, ona o ia o lana uo, ae tulai ma avatu mea uma e manao ai o ia, ona o lana faatauanau ane. O le taua la o le mea lea o le tatalo ia faatauanau, finafinau i le tatalo. O le mea lea o le finafinau i le tatalo, e le o se mea, e le o se mea e alu alu gata. Finafinau i le tatalo. Mafuaaga lea e le fai mai ai ia le ia finafinau i le tatalo, continue in stand in prayer. O lona uiga, e le faapea e tatalo atu nei ua le tali mai le Atua, ona faapea lea, oh, ou te le toe fia tatalo, ua lava foi lea. Leai. O le mea lea o le finafinau i le tatalo, e i ai le upu faa-Peretania, persist. O le persist lea, o le tagata foi lea la e tausinio, o le tagata o la e aapa atu, e po o le a le le mafai, po o le a le vaai atu o le pasima, ae le mafai lava ona gata ai lona malosi, e finau pea. A poloka mai le auala, sui le isi auala. Alu atu i lea auala e poloka mai, saili le isi auala mo le tagata e finafinau. Faapena le uiga o le autu o le feau, e ui lava ina le tulai o ia ma avatu ia te ia, ona o ia o lana uo, ae tulai ma avatu mea uma e manao ai, ona o ia, ona o lana faatauanau ane. E taua la le mea lea o le tatalo faatauanau. A o le fesili la, se i liliu le tusi lea o Iakopo, e i ai le vaega taua o le mea lea o le tatalo faatauanau. O le tusi o Iakopo mataupu e 5, fai mai le fuaiupu le 16, ia fefaaliai o outou agasala, ma tatalo le tasi mo le tasi, ina ia faamaloloina outou. Sau loa le vaega faaiu o le fuaiupu, ua aoga tele le tatalo faatauanau o le tagata amiotonu. O le uiga la lea e taumafai e faamalosia le afiafi lenei le aiga o le Atua, e ui lava ina le tulai ma avatu ia te ia ona o ia o lana uo, ae tulai ma avatu mea uma e manao i ai o ia ona o lana faatauanau ane. O le taua o le mea lea o le tatalo, tatalo faatauanau. I le tusi o Tanielu lona mataupu e 9, e i ai le valoaga na le malamalama i ai Tanielu. Peitai, o le 2300, e fia malamalama atili Tanielu e uiga i le 2300. O le mea na fai e Tanielu, e le i alu sa Tanielu i se library, e le i alu e fesili i se faifeau po o ai lava, ae na fesili Tanielu i le Atua ma tuuina atu lona loto i le Atua. Tanielu e 9, 21. Fai mai, na tatalo ai Tanielu i le Atua, auā foi o le Atua o lo o i ai le poto uma lava. O lo o ou tautala lava i le tatalo, ua pai mai ia te au le tagata o Kapelielu, o le na uluai iloa i le faliga. O lo o lele faatalise mai i le itulā o le taulaga afiafi. Fai mai loa le fuaiupu e 22, na ia aoao mai ma ua tautala mai ia te au, ua faapea mai, Tanielu e, ua ou sau nei e aoao ia te oe e te poto ai. Ua tali mai le Atua iā Tanielu, a o tatalo Tanielu i le lotu afiafi, faataalise na tuli mai e le Atua lana agelu e tau atu iā Tanielu ma faailoa iā Tanielu le mea o la e mamafa i lona loto. Ua ou sau e aoao ia te oe i mea ina ia e poto ai. Tali mai le Atua i le tatalo a Tanielu. O lona uiga, o le kerisiano, a i ai se mea o lo o mamafa i lona loto, ia e iloa lelei, o le Atua o le tali tatalo, o le Atua o lou talitā. faaaogaina le tusi o Salamo, Salamo lea e 34, taua tele i faamatalaga a le fai Salamo, 34 le Salamo, a o lona fuaiupu lena e 4 ma le fuaiupu e 6 ma le 7. Na ou saili atu iā Ieova, ona tali mai ai lea o ia ia te au, o le Atua o le tali tatalo, ma na laveai mai ia te au i mea uma na ou fefe ai. Ou te iloa, a i ai se mea e sili ona mamafa i mafaufau o le Ekalesia, tagata soifua, tagata maumea po o tagata matitiva, tagata mau tofi po o le leai o se tofi, a i ai se mea o lo o laualuga ma mamafa i mafaufau o tagata, o le mea lea o le oti. Aua e leai se isi o tatou e fia oti. Ae fai mai le upu o le Tusi Paia, le tusi lea o Salamo, Salamo e 34 fuaiupu e 4, na ou saili atu iā Ieova, ona tali mai ai lea o ia ia te au. Mana laveai ia te au ai mea na ou fefe ai. Ua laveai e le Atua Tavita i mea na fefe ai. Leitioa le tusi o Salamo, fai mai, e ui lava ina ou savali i le vanu o le ata o le oti, ou te le fefe lava i se mea leaga. Aisea? Auā o oe ta te faatasi ma au. Fuaiupu la lea e 6. Na valaau atu le tagata, lenei tagata ua tigaina, ona faafofoga mai ai lea o Ieova ma na faaola ia te ia i ona puapuaga uma lava. O le Atua, e faafofoga le Atua i lau tatalo. E silafia e le Atua lou manaomia. E silafia e le Atua ou mafatiaga. E silafia e le Atua mea o lo o mamafa ia te oe. Silafia e le Atua mea o lo o e fefe ai. Fai mai lea o le faamatalaga a le Afioga a le Atua, fuaiupu e 7. E tō lauapi le agelu a Ieova, e siosiomia ai o e matatau ia te ia. Laveaina foi o ia ia te i latou. Le agelu lena a le Atua o lo o tala faauto i so o se mea. So o se mea e i ai le fanau a le Atua, e i ai lana agelu o le feagaiga, e leoleo, e puipui, e tausi oe, pe afai e te faailoa i le Atua mea o lo o e manao i ai. I le Tanielu lea e 6 lona fuaiupu e 4, fuaiupu e 10, fai mai, ina ua sainia le Tulafono o le Tupu, a maua se tasi e toe maua o tatalo ma ifo i se isi Atua e ese mai i le tupu o Nepukanesa, o le mea o le a fai, faaiugafono e lafo e tolu i totonu o le lua o le leona. Ona faalogo Tanielu i le tusi lea ua uma ona faamauina. E le i faapea na alu Tanielu ua tapuni le faitotoa o lona fale ma lafi ai. Leai. Ae fai mai le faamatalaga ina ua iloa e Tanielu, fuaiupu e 10, Tanielu mataupu e 6. Ua iloa e Tanielu ua tusia le tusi, ona alu ai lea o ia i lona fale, ua lafi ai, ua tapuni le faitotoa o lona fale. Ea, o le sao lena? Leai. Fai mai ua iloa e Tanielu ua tusia le tusi, ona alu lea o ia i lona fale, ua avanoa faamalama o lona potu e faasaga i Ierusalema. Ua tai foi faatolu i aso ona tootuli o ia i ona tulivae ma tatalo ma faafetai i lona Atua faapei ona masani ai. Samoa ma le au faafofoga aemaise le Ekalesia Aoao, le masani lena a le auauna o le Atua, e faatolu ona tatalo i le aso ma le po, faatolu ona tatalo. Aisea? E iloa e Tanielu o lou malosiaga lea. A aunoa ma le Atua, e leai se mea ou te mafaia. A aunoa ma le Atua, o Ia o lou talitā, o Ia o lou maluapapa, o Ia o lou talimanao. O le a le mea na tupu? Fai mai ina ua molia Tanielu ua maua atu o la e tatalo Tanielu i lona Atua. Ona avatu lea ua i ai le iuga e lafo i lua o leona. Peitai, ina ua lafo Tanielu i le lua o leona, o le tali, na, na faapefea Tanielu? Ae fai mai le upu ina ua moe le tupu i le po, ua lagona e le tupu lona alofa ia Tanielu, auā o Tanielu o se tagata o lona soifuaga ma lona olaga, o se tagata lelei. Peitai ua faanatinati le tupu i le taeao lava. Ua alu atu i le mea o lo o i ai le lua o leona, valaau atu Tanielu e, o a mai oe? Fai mai le upu o Tanielu le tupu e, soifua oe faavavau. Aisea? Ua auina mai e lou Atua o lana agelu, ua ia punitia i gutu o leona, ua le afaina ai au. Aisea? Auā ua silafia e ia, ua leai sa'u amio i ona luma, e leai foi se mea leaga ua ou faia i ona luma le tupu e. Le taua o le tagata amiotonu. Tatalo o le tagata amiotonu e auina mai e le Atua o ana au mai le lagi. Fai mai ua auina mai le agelu ua pupuni gutu o leona. Aisea? Le taua la lena o le finafinau i le tatalo. Tatou le aiga o le Atua, aemaise e o lo o mafai ona maua lenei faasalalauga, taua tele le tatalo. E pei ona ou fai atu, o le mea lea o le tatalo, e le faapea e gata, faifai uma, tatalo pea. Molimau le tusi o Luka, lona mataupu e 18 fuaiupu e muamua, ia tatalo soo e tatau ai. Tatalo soo e tatau ai. Aua ne i maimauina le taimi e tatou te saili ai ia upu ma tala ma po o ai e sao ai sese. Leai, o le taimi o le tatalo soo e tatau ai. I le faaiu lea i le, ia Iesu lava ia. Manatua foi a o sauni le toe po lava o Iesu ma ona soo. Ina ua uma le Paseka ua latou o atu i le mauga o Olive. Fai mai ua potopoto ai Iesu ma ona soo. Faatolu ona tatalo ai Iesu i lona Tama. Faitau le tusi o Mataio o le mataupu e 26, 39, 42, 44. E foi fai mai le upu, ua alu Iesu ae tuua ona soo, ua tatalo Iesu lona Tama, lou Tama e. Afai e mafai ona e aveese lenei ipu o ona ia te au, a ia aua ne i faia lou loto, a ia faia lou finagalo. Aisea? E oo lava ia Iesu, ua fologata ia Iesu le oona o le ipu lea o le a inu. Aisea? Auā foi ua le ua aveeseina lona ituatua sa i ai, a ua avea ma tino tagata e pei o oe ma au, e te lagona le mafatia, e lagona le atuatuvale, e lagona le fefe, le mea sa fefe ai Iesu. Ae ui i lea lou Tama e, aua ne i faia lou loto, a o lou finagalo. Ua oo mai i le vaega lona lua, ua toe foi mai Iesu i lana tatalo lava lea e tasi, ua momoe lona ausoo. Fai mai le upu a Iesu, tou te le lavaea ona mataala faatasi ma au i sina itupo e tasi. O le manaoga o le Atua ina ia tatou mataala i taimi faigata ua tatou i ai. Faatolu, e foi mai Iesu, o lana lava foi lea tatalo, lou Tama e, ia aua ne i faia lou loto, a o lou finagalo. Aisea? A i ai se taimi e sili ona manaomia i le kerisiano le mafuta atu i le Atua, o le taimi lenei. O le taimi lenei, aisea? A o foufou mai ma faamalumalu mai puapuaga i o tatou luga, aua ne i galo, mafuta i le tatalo e maua ai lou malosi, e maua ai lo tatou lototele, e faatamaoaigaina ai o tatou mafaufau e ala i le malosi ma le mana o le Atua. Samoa, e i ai le mana o talosaga. Aua ne i galo ia i tatou, e i ai ia mana o talosaga pe a tatou manatua faamuamua finau i le Atua i le tatalo. O le vaega lona lua, onosai i puapuaga. E ala ona e tatalo, leaga o puapuaga lea o lo o foufou mai. O le a e ui i le ogaumua asa, o le a tatou ui i vanu. Fai mai loa, ia onosai i puapuaga. Aisea failauga e tatau ai ona onosai i puapuaga, faafofoga i le tusi masani, Roma, Roma e 3, Roma e 5, a o le fuaiupu lena e 3. E le gata foi i lea, a ua tatou mitamita foi i puapuaga. Aisea? Ina ua tatou iloa o puapuaga ea tupu ai le onosai. Aisea e taua ai ona tatou onosai i puapuaga? Le au faafofoga e o puapuaga e tupu ai le onosai. E le mafai ona tatou o a fifilemu i le lagi, e tatau ona tatou ui i puapuaga, o puapuaga e tupu ai le onosai. O le onosai e tupu ai le mautinoa, o le mautinoa e tupu ai le faamoemoe. O lona uiga, ia avea puapuaga o se faamanuiaga, avea puapuaga o se mea lelei, o se aulo iā i tatou. Aisea? Leaga e tatau ona ui i puapuaga ina ia mafai ona iloa ai le aulo moni i totonu o puapuaga. Silasila foi i le muamua o le Tesalonia e 3, a o le mataupu, a o le fuaiupu lena e 3. Muamua Tesalonia e 3, 3 ma le 4. Ina ne i faagaeetia se tasi i nei puapuaga, auā ua outou iloa ua tofia i tatou i lenei lava mea. E aliali mai, o puapuaga e ui ai le atalii o le Atua, e ui ai le afafine o le Atua. O puapuaga, o le afafine la ma le atalii o le Atua, e tali i tiga, e tali i tiga, leaga o le mea lea na tofia ai i tatou. Fai mai loa le fuaiupu e 4, auā foi o ona po sa i ai i matou ia te outou, na matou muai fai atu ia te outou, o le a oo mai puapuaga, ua faapea ona taunuu lava, ua outou iloa foi. Samoa ma lau faafofoga aemaise le Ekalesia Aoao, o lo o tatou talitali nei ma tatou faatali atu i le taimi o le a faamalosia ai i le Aso Sa. O taimi sili lea ona toatuga o le soifuaga, o le a ui ai foi le lalolagi i le toto masaa. Le fanau faapelepele a le Atua, e le ta, e taua ona e finau i le tatalo ia e maua le lototele. E taua ona avea puapuaga o le a tatou ui ai, o se faamanuiaga lea mo i tatou. Onosai i puapuaga. Aisea? Leaga o le mea lea na valaauina ai i tatou. Fai mai loa i le tusi lena o Galuega, a o le mataupu e 14, a o le fuaiupu e 22. Fai mai le Galuega 14, 22, o puapuaga e tele e tatau ona tatou sao atu ai i le Malo o le Atua. Mafuaaga lea fai mai le aposetolo, le aposetolo ia onosai i puapuaga. Aisea? O puapuaga e tele tatou te sao atu ai i le Malo o le Atua. Tou te silafia, o le tele o le au kerisiano ua avea puapuaga o ni mea leaga. Fai mai le upu a Iopu i lana ava, e te talia ea na o mea lelei ae faapefea mea leaga? O tiga ma puapuaga na oo iā Iopu. O mea leaga na i le mafaufau o le fafine valea, a o le mafaufau o Iopu, talia mea lelei, talia mea tiga. Aisea? O puapuaga e tele e tatau ona sao atu ai i le Malo o le Atua. Ia silasila la tatou, tou te silafia, e tau e le aposetolo mea nei o puapuaga e mamasagia. Faafofoga i le tusi o 2 le Korinito e, 2 le Korinito e 4, 2 le Korinito e 4, po o le a le faamatalaga ma le faalauaiteleina e le aposetolo lea vaega. Fai mai le upu a le aposetolo 2 Korinito e 4, a o le fuaiupu e 17 e faapea, Auā o lo matou puapuaga mamasagia ma le vave mavae, e tupu mai ai mo i matou le manuia mamafa e matuā silisili ese lava ma le faavavau. O a puapuaga vave mavae? Tou te silafia, fai mai le upu a le aposetolo, ua faalasi ona sasaina o au i laau. fetogi maa, sauaina e tagata o lou lava nuu. Afatia le folauga, fia ai ma fia inu le anapogi soo, maalili, vevela, puapuaga na. Ae fai mai le upu a le aposetolo, e a? O lo matou puapuaga mamasagia ma le vave mavae, e tupu mai ai mo i matou le manuia mamafa. Le au faafogafoga i le afiafi lenei, o manuia ia o lo o folafola e le Atua e sili atu lona mamafa i lo puapuaga nei. O puapuaga nei, lea tatou te popole i ai i le oti, po o a mea e oo mai, fai mai le upu a le Atua e mamasagia. E tauia e le Atua puapuaga mamasagia i le manuia e matua mamafa, e silisili lava e faavavau. Lona uiga o manuia e le aveesea, o manuia e le gata i le lagi ma le ola e faavavau. Vaega lua o le feau, ia onosai i puapuaga. Taualuga loa le vaega faaiu, olioli le faamoemoe. Faafofoga, olioli le faamoemoe. Fai mai le Filipi lena e 3, a o lona fuaiupu e 20 e faapea, Auā o lo tatou nuu moni ua i le lagi lea, o lo o faatalitali mai ai i tatou i le Faaola, i le Alii o Iesu Keriso, na te a, liua o tatou tino ua leaga, ia faia ia faatatau i lona tino matagofie. Le Ekalesia aemaise Samoa o lo o faafogafoga mai, e le o so tatou nuu lenei. Fetauai ai lo tatou atunuu i tuaoi, sii tuaoi lea aiga i lea aiga. Manaia le matou nuu, leaga le tou nuu. E le o so tatou nuu moni lenei. Fai mai le upu a le aposetolo, o i le lagi lo tatou nuu moni, o lo o faatalitali mai ai i tatou e le Faaola, le taunuuga lena o lenei savaliga ma lenei folauga o lo o tatou folau ai, ia olioli i le faamoemoe. Fai mai le Epelu lena e 6 a o lona fuaiupu e 19, fai mai le Epelu e 69, ua ia i tatou lena faamoemoe e pei o se taula o le agaga e le matosina ma ua mausali e oo foi i totonu i talaatu o le ie puipui. Le a le ie puipui? O le malumalu faalelagi. O le mea o lo o i ai le pupula faasekina po o le nofoalii o le Atua. Ae fai mai le upu a le aposetolo, ua ia i tatou lena faamoemoe, pei se taula o le agaga e le matosina, ua mausali e oo i totonu i talaatu o le ie puipui o le malumalu faalelagi. Le faamoemoe lena o lo o tatou tausinio i ai. Peitai, o le fesili i le afiafi lenei, faapefea i latou na faatigainaina i tatou i puapuaga? Faapefea i latou? Le a se mea e faia ia i latou e le Atua? 2 le Tesalonia, a o le mataupu muamua. Fai mai le fuaiupu e 6, ua, auā ua tonu i le Atua e taui atu le puapuaga i e ua faapuapuagaina ai outou. Sauni le Atua e taui ia i latou na faapuapuagaina i tatou. O ai i latou? Malo, malo aufaatasi o le lalolagi, o lotu uma po o taitai o lotu uma ua tutū e lagolago faatasi ia le pulega ina ia faamalosia le Tulafono o le Aso Sa. Ae galo ia i latou ua latou tu e faasagatau i le itutau a le Atua. A o i latou na lea ua fai mai ai le upu a le aposetolo, ua tonu i le Atua e taui atu le puapuaga i e ua faapuapuagaina outou. Fuaiupu e 7, E ia te outou foi o e puapuagaina, o le mapusaga faatasi ma i matou pe a faaalia le Alii o Iesu mai le lagi faatasi ma agelu a lona malosi. Tou te silafia, ua sauni le Atua e aumai le mapusaga mo oe ma au. Ua aumai le mapusaga mo i tatou faatasi ma auauna a le Atua, o e na latou galulue, o e na latou finafinau e faailoa le finagalo o le Atua ma Lana talalelei e saunia ai agaga o Samoa i le ola e faavavau. Fai mai loa le fuaiupu e 8, o le a sauni le Atua e taui ma sui ia i latou na faapuapuagaina i tatou i le a? I le afi mumu na te taui ma sui ai i e ua le iloa le Atua ma ua le anaana i le talalelei a lo tatou Alii, o ai? O Iesu Keriso. O le feau lena, tolu vaega tetele o le feau. Muamua, finafinau i le a? I le tatalo. Ia finafinau i le tatalo. Tatalo soo e le aunoa. Aua e te fiu e tatalo. Pe tali pe le tali, tatalo. Pau lava o lenei, ne i ai se ufiufi o lau tatalo, ina ne i ai se mea e ponatia ai. Pei ona molimau le Isaia e 59, a o lona fuaiupu muamua, fai mai le tusi o Isaia, taua tele, e le i faapuupuuina le aao o Ieova ia le ma faaola, ma e le tutuli foi ona taliga ia le ma faafofoga, peitai, o a outou amio leaga ua fai le ma papupuni le va o outou ma lo outou Atua. O le Atua e le tutuli, e le puupuu lona aao, pau lava lenei, ina ne i ai se papupuni le va o tatou ma le Atua, o le ata o le agasala. Ua i ai le faamoemoe ua saunia e le Atua mo i tatou o lana, lana fanau, le faamoemoe ola. Finafinau i le tatalo, onosai puapuaga, olioli i le a? I le faamoemoe ua uma ona saunia e le Atua mo i tatou. Fai mai lea o le autu o le tatou lauga, e ui lava ina le tulai o ia ma avatu ia te ia, ona o ia o lana uo, ae tulai ma avatu mea uma e manao i ai o ia, ona o lana faatauanau ane. O lona uiga, o le finau i le tatalo. Ia faamanuia mai le Atua, Samoa aemaise le galuega aoao i le lalolagi, e ala i le feau o lenei itula afiafi. O le a ou faia le tatou tatalo. Lo matou Tama e o i le lagi, feau lea na e aumaia i lenei afiafi, e ui ina ua masani la matou faalogo, ae faamanatu pea ma saga faamanatu pea. Ua matou iloa ua matou i ai i taimi uiga, leai se taimi e sili ai ona matou moomia oe le Atua, ina ia e tali tatalo ia i matou. O oe o le maluapapa, o le talitā i taimi fita. Fesoasoani mai, ia i ai lau faamanuiaga i lou nuu aemaise lau Ekalesia Aoao, aemaise o Samoa o lo o mafai ona maua lenei, lenei faamoemoe, ina ia mafai ona matou faatauaina le faamoemoe o lo o matou tausinio i ai, e le o le lalolagi lenei, a o le lagi ma le ola e faavavau. Faamagalo i lau auauna se upu foi ua lavale i lau faafofoga. Faamagalo. Nuunuu atu i le galuega a lou Agaga Paia. Molimoli atu i aai o finagalo ma faamoemoe le feau o lenei afiafi, ina ia mafai ona tapena ai lo matou faamoemoe i lena aso tele. Faamagalo lou nuu i mea ua matou faaletonu ai e ala i lou suafa, Iesu lo matou Alii ma lo matou Faaola. Amene.